Kemudian di sini ada RAM 4 GB, PC3 2666. Kemudian ini cuma ada satu ya di sini, kosong ya. Di sini kosong, tidak ada slot RAM. Kemudian ini adalah IC begitu, IC sistem pendingin saja. Jadi di bawah sini itu tidak ada apanya, NVMe-nya atau soket yang lain itu tidak ada. Sepertinya ini cuma sistem pendingin aja. Kemudian yang ini kosong begitu. Ini kosong. Sepertinya ini mungkin kalau untuk versi seri yang lain itu untuk fan begitu. Tapi ini kosong. Ini wireless LAN card, kurang lebih seperti ini. Untuk tampilan dari XP seri 14S. Ini otaknya dual core, kemudian RAM 4 GB. Harddisknya ini yang saya ganti. Ini mudah saja. Oh, ini dilepas dulu. Ini kemudian di kepalanya ini dilepas. Di bawahnya agak nempel sedikit, tidak masalah. Sudah dapat harddisk, kemudian diposisikan biar sama persis ya, nggak perlu ngulang-ngulang. Oh, ini ternyata tidak ada bautnya ya, jadi bisa langsung diganti begitu aja. Ini kan begini. Oh, ini bautnya di sini, ada di sampingnya, include dengan casingnya. Kemudian tinggal masukkan aja. Oke, sudah masuk ini. Kemudian maju yang pendek di sisi sana. Ya begini. Kemudian mengembalikan posisinya juga seperti ini. Sudah selesai. Cepat dan relatif mudah untuk pembongkaran dari seri XP ini. Kemudian tinggal dikembalikan lagi. Pelan-pelan saja, tidak usah buru-buru, karena bagaimanapun juga nanti kalau buru-buru itu penyesalannya itu dalam begitu. Penyesalannya dalam. Kemudian dibuka. Oke, sebelum mengembalikan ke casing, ini saya on kan untuk melihat SSD-nya sudah terdeteksi atau belum begitu. Bentar. Oke. Muncul peringatan. Oke, masuk ke BIOS setup F10. Bentar, kurang kelihatan. F10. Flash saya matikan. Oke. Itu serinya, kemudian cek ke boot option.
lanjut lagi nanti.